Mata upu e tolu se furulima. O le Paseka tele na whaia i Osia, o le taua maneko ua oti ai Osia. Ua whaia foia i Osia le Paseka ia Yehova i Yerusalema. Ma ua lantou fasia le Paseka li se fulu ma le whao aso le masina mua mua. Ona tofia le e ia o le au faitaulanga i o latou tofinga. Ma ua na wha malosi ia te i latou. I le ngalu wenga o le whalu Yehova. Na whai atu o ia i Salevi. O e ua whaapa ia ina mo Yehova. O e ua awa o ia Israelu uma. I nātu ia le ato la aupa ia i le fale na whai e Solomona le atali o Tavita le tupo Israelu. E le whai e maavenga yo outou ua. O le nei, i nā au au na ia outou ia Yehova lo outou atua malona nuo Israelu. I e sauni uni foi outou i a ingo outou tama. E tusa mo outou vasenga. E whatatau le tusi e Tavita le tupo Israelu. E whatatau fo i le tusi e Solomona lo Natalii. Ma ia tutu outou i le malu malu i vasenga o a inga. O tamao outou uso. O tangata o le nuu ma vasenga o a inga o Salevi. Ia outou fasia fo i le Paseka. Ma ia whapa ia ina outou e outou. Ma ia outou sa uni o outou uso. Ne ia lantou fai e tusa ma le afionga Yehova ia Mose. O na avatua le Iosia i le lafo tamai mamoe ma tamai oti le nuu. O manu uma ia e fai ai le Paseka mo i latou uma sai ai. O le faitaua o fai. E tolu se fulu afe o manu ma le tolu o afe o povi. O mea ia na au mai mea le tupu. O li fo isa ia te ia na fo ai ma le loto i le nuu. Ma le au faitaulanga ma Salevi. O hilikia ma Sakaria. O ie yelu. O e pule i le fale o le atua. O latu avatu le au faitaulanga mo le Paseka. E lua afe ma le ono se lau o manu. Ma povi e tolu se lau. O kona nia foi ma se maia. Ma nata ni elu o na uso. Ma hasapea ma ie yelu. Ma yosapata. O li o Salevi. Walatu avatu i Salevi mo le Paseka i lima afe o manu. Ma povi e lima se lau. Wa sau nia fo i le ngaluenga. Ma watutu le au faitaulanga i mea latou te tutu ai. Ma Salevi o latou vasenga e tusa ma le poloa inga le tupu. Na latou fasia le o le Paseka ma wa sau le toto e le au faitaulanga ai o latou lima. A wa sa e se ina o pa ue Salevi. O tu e se ina i latou o taulanga mu. Na ia latou avatu e tusa ma vasenga o a ingo tangata o le nuu. E faitaulanga ia Yehova e pei ona tusia i le tusia Mose. Sa whapea foi ona fai i povi. A ua latou tunu le Paseka i le afia tusa ma le tu. Au isi taulanga pa ia ua tunu i ulo. Ma pani tele, ma pani sa lafa. Ma ua tufa fatali se tangata umo le nuu. E muli ane. Ua latou sau ni uni mo i latou ma le au faitaulanga. A wao le au faitaulanga o le whanaunga Arona. Ua mua ona osi taulanga mu mangao e o i le po. O le mele ua sau ni uni e Salevi mo i latou lava ma le au faitaulanga. O le whanaunga Arona. O le au pepese o le whanaunga Asafo. Sa iai i latou i mea tutu wai. E tusa ma le poloa inga Tavita, ma Asafo, ma Hemana, ma Iutana, o le tangata va ai le tupu, ua leo fo i le au leo fai totoa. I lea fai totoa ma lea fai totoa. E le itua i lantou o lantou ngā luenga. A o latou uso o Salevi, wa latou sao ni uni mo i latou. Na umona sao ni ele ngā luenga uma Yehova i lea lavaso. E fai ai le Paseka ma osi taulanga mu i lunga o le whatawhai taulanga o Yehova. E tusa ma le poloa i ngā le tupo i Osia. O le whanaunga Israelu sa iai wa latou fai le Paseka i ona po. Ma le tausa minga o Aoreto i le whaafefeteina i aso e fitu. E le i fai a fo i se Paseka whaapena i Israelu. Talu i ona po Samuelu le profeta. E lei fai a fo i tupu uma o Israelu o se Paseka e pei o lea na fai a i Osia. Ma le au fai taulanga ma Salevi.
ma Iuta uma ma Israelu saiai, ma e ua nonofo Yerusalema. Sa whaia le nei paseka li se furuma le valu o tausanga o le Nofoaiga Iosia. Ua mawai ia mea uma, ua saunia fo ia Iosia le fale. O na alua ele o neko le tupo ai kupito, e tau makare ki misa i Efraite. Ua alua tua i leo Iosia e tau maia. A ua awina mai e ia o le savali ia te ia ua fape mai. Se a lau na ia te au. O oe le tupo Iuta. O te le ia luatu e tau ma oe le ne yaso. A o le tasi a inga mātou te tau. A wana whetalai mai le atua ia te au ia fatalise. So ia lava oe. A wale atua o iolo ia te au. Ina na ifano oe ia te ia. A ele ililiu ese Iosia ia te ia. A ua ofu ese o ia ina ia tau ma ia. Ma ua le whaalongo i upua neko mai le fofonga o le atua. A walu atu o ia e tau le taua i le vanu o me kito. Ua whana atu o e whanawhana iu i le tupo Iosia. Ona whai atu leo le tupu i ana au au. Iau tau ave ese i ate au. A wa ua le angalo o manua. Ona si itia leo o ia ana au au na ai lea kariota. Ma ua whatetia i ate ia ilo na lua o kariota sa i ate ia. Ma ua lantou au mai i ate ia Jerusalema. Ua tifoi o ia ma ua tanu mia o ia tu nga mau o na tama. Ua whaano no Iuta uma ma Jerusalema o no Iosia. Ona langi leo le fatu e awalo whaai e Jeremia o no Iosia. O le au pepese tane umafoi ato ma le au pepese fafine. Wa lantou tau ia Iosia ia lantou fatu. E awalo whaai wo i le aso nei. Wo whai ai matu ia Israelu. Whauta foi. Ua tusia i fatu e awalo whaai. O toi o mea na whai ai Iosia malona ngalelei. E tusa ma mea ua tusia i le tulafono Iova. O ana mea na whai o mea muamua ma mea mulimuli. Whauta. Ua tusia i le tusi tupo Israelu ma Iuta.